Sayın Ateşem. Agah. Nerelerdeydin sen? Efendim, verdiğiniz görevlerle meşgulüm. Eminim meşgulsündür. Sayende bu Medusa planı üzerinde epey bir ilerledik. Ama hala bana yeteri kadar güvenmediğinizi hissediyorum. Agah, Buyurun. bizde işler güven usulüne göre işlemez. Türk değiliz biz Agah. Bizde her şey karşılıklı çıkar üzerinedir. Bunu en iyi senin biliyor olman gerekir. Biliyorum. Yani sen bize ne kadar yardımcı olursan biz de seni o kadar ödüllendiririz. Yani senin anlayacağın daha vakit var. Anladın mı? Anladım efendim. Gel. Getirdik efendim. Ebu Zübeyir mi? Evet, aşağıda. Güzel. Gel Agah, benimle gel. Çık dışarı. Kim bu biliyor musun? Hayır, bilmiyorum efendim. Ebu Zübeyir. Medusa planının yaratıcılarından. Benden daha üst seviyedeydi ha. Ama o plana sadık kalmak yerine planı paraya çevirmeyi düşündü. Ne kadar yanlış bir hareket. Yo. Bence son derece mantıklı bir hareket. Çünkü gerçekten bildiklerinin değerine paha biçilemez. Ama asıl hatası ne biliyor musun? Bizden kurtulabileceğini düşünmüş olması. Ve hainlere neler yapabileceğimizi unutmuş olması. Kimle buluştu bu? Bir erkek, bir kadın, 2 kişiyle buluşmuş. Neredeler? Çatışmadan kaçmayı başarmışlar. Belli ki ön anlaşma yapmış. Bu para karşılığında mutlaka bir şeyler de ötmüştür. Çabucak tedavisini yapıp kendine getirin. Neler söylediğini öğrenmemiz lazım. Kimle görüştüğünü de araştırın. Hangi devlete çalışıyorlarmış öğrenmemiz lazım. Anlaşıldı efendim. Hiçbir şey riske atamayız. Efendim, isterseniz ben sorgulayayım. Niye? Bu konuda oldukça iyiyimdir. Agah, sen böyle basit işlerle uğraşmayacak kadar kıymetli bir adamsın.
Elimizdeki son kozu da kaybetmek üzereyiz. Ebu Zübeyir'i yakaladılar. Allah kahretsin, adam her şeyi biliyordu. Öldürdüler mi? Henüz değil. Sorguya aldılar. Ben de gireyim dedim ama Ateşe bana güvenmiyor. Sizden şüpheleniyor mu? Bunlar herkesten, her şeyden şüphelenirler. Ne yapacağız? Başka bir yolu yok mu bu Ebu Zübeyir'e ulaşmanın? Var. Bir yolu var. Dolgu zamanımız geldi. Şu haritayı görüyor musunuz? Ebu Zübeyir'den aldığımız bilgiye göre ülkeye sokulmak isteyen patlayıcı eğer İstanbul'da bir noktada patlatılırsa şarbon basiliyle birleştiğinde bir ilçe yok olabilir. Yüz binlerce vatandaşımız bu saldırıdan etkilenir. Bildiğimiz kadarıyla bu dağ planlarının ilk adımı. Komutanım, nasıl bu kadar cani olabilirler? Yıllardır her yolu denediler. Her türlü hadsizliği, her türlü pis yolu denediler. Ama bu son nokta. Eğer amaçlarına ulaşırlarsa, ki ulaşamayacaklar, bu ülkenin üzerine çökecek olan kara bulutları temizlemek onlarca yıl sürer. Üreteceği travma bir nükleer reaktörün patlamasından, 9 büyüklüğündeki bir depremin yıkımından daha fazla olur belki. İzin vermişiz komutanım. Geminin yanaştığı liman burası. Geminin adı, konteynerin numarası. Hepsi önünüzdeki dosyalarda var. Bu görev için İçişleri Bakanlığı tarafından özel olarak görevlendirildiniz. Emniyet güçlerimizle irtibat halinde olacaksınız. Ortak bir operasyonla inşallah bu belayı def edeceğiz. İnşallah komutanım. Şimdi sizden istediğim bu şerefsizlere güzel bir ders vermeniz. Bu ülkenin her daim, her türlü saldırıya karşı ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha onlara hatırlatmanız. Gidin ve o konteynerin limandan ayrılmasına izin vermeyin. Yumruğumuzu vurun tepelerine. Aşık hiç sesin çıkmıyor. Nasıl yani? Belli ki operasyon başarısız olmuş. Aşık. Aslında görüştük. Ne zaman yapıyoruz abi düğünü? Oğlum bunun da aklı fikri düğünde. Çık kurtul şu psikolojiden artık ya. Tamam halloldu o mesele. Siz de adamın üstüne çok gidiyorsunuz ya. Anlatacak işte. Anlatsana oğlum, ne oldu? Anlatacak bir şey yok komutanım. Ceren Hanım tayini çıkmış. Ne diyorsun ya? Vedalaştık, gönderdik. Nasıl ya? Öyle komutanım. Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu. Kısmet be aşığım. Ceren Hanım güzel, özel ve yetenekli bir hanımefendi. Öyle de kalmaya devam edecek. Komutanım bir türkü söyleyeyim mi? Al işte. Gece gündüz türkü söyleyecek şimdi bu. Söyle aslanım, istediğin kadar söyle. Benden sana izin. Söyle, söyle. Emredersiniz komutanım. Ey 15'li 15'li Tokat yolları taşlı. Ey 15'li 15'li
Tokat yolları taşlı, 15'liler gidiyor. Yarimin gözü yaşlı, aslan yarim, kız senin adın hediye. Ben dolandım, sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Ben dolandım, sen de dolan, gel beriye. Tamamdır. Çalkalayabilirsiniz. Eline sağlık. Uyuşukluğu ne zaman geçer? Bir saat hiçbir şeyiniz kalmaz. Eyvallah. Uzunca bir süre görüşemeyebiliriz. Hakkını helal et. Helal olsun Hamit Bey. Allah size kolaylık versin. Hepimize. Teşekkürler. Evet, ham yapıyoruz bakalım. Aferin. Evet anneciğim, bundan sonra sana ben bakıyorum. Doktorumuzu duyduk. Kendimize iyi bakıyoruz. Hey Allah'ım, benim bir şeyim yok kızım ya. Nazlı haklı. Doktor söyledi. Hem bu yaştan sonra biraz dikkat etmek lazım. Duydum. Ben de işin orasındayım ya. Şu yaşta. Gelinlik çağda kızım var benim ya. Of. Ay canım varsa var, ne olacak ya? Bak bak gözlere bak, nasıl mutluluk akıyor. Hayır ben anlamıyorum ya. Biz sevgilimizin elini tutamıyoruz. Onlar o. Aa, şunun laflara bakın ya. Hah, anlaşıldı. Nazlı'nın da çocuğu olursa torununla teyzesi beraber büyüyecek. Aa, kızlar ne diyorsunuz siz ya? Yapacak bir şey yok. Yalnız Nazlı da böyle konuşuyor ama bana biraz kıskanıyormuşsun gibi geldi Nazlıcığım. Aa, hiç alakası yok. Vallahi bana da öyle geldi. Papucunda mı atılacak diye ödüm kopuyor. Aa, hiç de bile ya. Hem ben bu ailenin ilk çocuğuyum değil mi anneciğim? İlk göz ağrısıyım. Öyle tabii. Ay, babamız da arıyor. Al bakalım. Şunların maskarası oldum ya. Alo, Erdem. Nasılsın Güler, iyi misin? İyiyim. Kızlar geldi geçmiş olsuna. Hayırlı olsuna geldiler de. Ne diyorlar? Yok, bir şey demiyorlar. Ben içeriye geçeyim. Ay utandı. Ay taze anne ya ondan. İyiyim de ne bileyim. Bir garip oldum işte bu yaşta. Ne varmış aşımızda canım? Hep istiyorduk zaten ikinci çocuğu. İstiyorduk da zamanlaması biraz garip oldu. Garip falan değil. Allah'ın takdiri. Böyle al yanaklı bir tane daha kızımız olsa fena mı olur? Aa, bakıyorum havaya falan girmişiz. Bir de kız istiyoruz. Sağlıklı olsun da erkekmiş kızmış fark etmez. Ben galiba bu sefer oğlan olsun istiyorum. İnşallah Gülerim. İnşallah. Erdem,
Bir şey diyeceğim. Söyle Güler. Seni çok seviyorum. Ben de Güler. Sen bana hayatımın en büyük hediyesini ikinci kere veriyorsun. Yani bunun karşılığını ne yapsam ödeyemem. Allah senden razı olsun. Hepimizden. Dikkat et kendine bak. Eğer bir sıkıntı olursa mutlaka bana haber verin. Tamam, tamam. Haber veririm. Sen de kendine dikkat et ama. Canım bir şey çekiyor mu? Hemen alayım. Yok yok. Aşermek için henüz erken. Ama hazırlıklı ol Erdem komutan. Öyle geceleri çok kolay geçmeyecek. Sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bakalım. Siz ne yaptınız? Ay başınıza çok kötü şeyler gelmiş konvoyda. Sorma ya. Neyse ki atlattık. Ucuz atlattık diyelim. Tabii kahramanlarınız yanınızdaydı. Tabii öyle oldu. Öyle. Ne oldu? Ben birini vurdum. Ne? Biz ormanda Yavuz'la bir yere sığınmıştık. Bir terörist geldi. Ben onu vurmasaydım o bizi öldürecekti. İyi yapmışsın o zaman. Oh, ellerine sağlık. İnsan yaşayınca daha iyi anlıyor. Hayatın öyle bir pamuk ipliğine bağlı ki karar vermek için saniyeden daha az zamanı kalıyor. Elin titrediği an ne olacağını daha iyi biliyorum artık. O zaman boşanmada yalan oldu herhalde ha? Evet, boşanmada kalmadı artık o zaman. Evet, öyle. En azından benim için. Ben Yavuz'u kaybedemem. Hele böyle şeyler yaşadıktan sonra. Ya Yavuz abi de seni çok seviyor zaten. Hem ben söylemiştim bu iş düzelir diye. Aman siz ne yaptınız Fethi'yle? Fethi bana evlenme teklifi etti. Ay, orasını biliyoruz, sen evet dedin mi? Sen nereden biliyorsun ya? Ben söyledim. Ha tamam peki. Evet Eylemciğim, bizde gizli saklı yok. Hadi dökül bakalım. Tamam. Of bilmiyorum ya. Yani aslında biliyorum da. Ben evlenemem. Niye öyle düşünüyorsun ki? Ya benim hayatıma baksana. Ben bir aile hayatı kuramam. Yani seçtiğim yol buna izin vermez ve asla vermeyecek. Ne olacak peki? Görev yerimi değiştirmek için konuşacağım. Gerçekten mi? Başka çare yok. Yani ben burada kaldığım sürece Fethi hep üzülecek. Asla olmayacak bir şey için umut edecek, acı çekecek. Ya en iyisi birbirimizi unutmamız. Gözden ırak, gönülden ırak demişler. Yani o iş pek öyle olmuyor tabii ama. Yani olmak zorunda. Anlaşıldı. Konteyneri hemen yükleyip çıkarın. Zaman kaybetmeyin sakın. Gerekli ödeme yapıldı. Belirtilen noktaya eylem için götürecek örgütle de anlaşma sağlandı. Bakın size ne diyorsam onu yapın. Eğer herhangi bir bilgi sızmış olsaydı biz bunu zaten bilirdik. Saat tam 11'de o konteyner limandaki tıra yüklenmiş olacak. Anlaşıldı mı? Güzel. Herhangi bir aksi durumda Derman'la iletişim kurun.
Agah, Sayın Ateş'e. bak yeni bir eylem hazırlığı. Bana güvenmiyor musunuz deyip duruyordun. Al işte en önemli eylemimiz hakkında her şeyi biliyorsun. Bence büyük bir kutlamayı hak ettin. Her zaman Sayın Ateş'e. Agah, benim çok önemli bir işim var. Sen buradan bir yere ayrılma. Ben hemen geri döneceğim. Seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var. Agah buradan dışarı çıkmayacak. Emredersiniz. Alo. Bir süre ortalıklardan kaybolacağım. Sanırım açığa çıktım. Nasıl yani? Yavuzlar limana baskın düzenlediği an bunu benden bilecekler. Hemen acil durum protokolünü devreye sokuyorum. Hayır, gerek yok. Böyle olması gerekiyor. Medusa planı için yapılması gereken bu. Sen şimdi merkeze dön. Bu bilgiyi gizli tut. Benden haber alana kadar da kimseye bir şey söyleme. Emin misiniz? Ben bu görev için hayatımı ortaya koydum. En sevdiklerimi kaybettim. Medusa planını çözmeden bu görevden ayrılmaya niyetim yok. Ne diyorsam onu yap. Emredersiniz. Alo, oğlum. Baba, Neredesiniz? limandayız. Bir şey mi oldu? Yok. Ne durumdasınız onu öğrenmek istedim. Limandayız, geldik. Tamam. Yavuz, Efendim baba? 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 bu iş bittikten sonra Derman'dan annene yaptıklarının hesabını sormadan ölmek yok. Tamam mı? Merak etme. Son nefesimi vereceğimi bilsem de Derman'a izin vermeyeceğim. Ben de oğlum. Ben de. Yavuz. Oğlum. Efendim baba? Kendinize dikkat edin. Sağ ol baba, sen de.
Hazır olun. Hançer 2 hançer. Hançer 2 dinlemede. Görüş net mi? Net. Hava rüzgarlı mı? Rüzgarlı. Ama affetmem. Güzel.
Hançer 2. Hançer dinlemede. Saat 9, 3 ve 11 yönünde gözcüler var. Anlaşıldı. Sessizce. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Hançer 3. Saat 9 yönü temiz. Anlaşıldı. Hançer 1. 11 yönü temiz. Anlaşıldı. Hançer 4. Saat 3 yönü +1 temiz. Anlaşıldı. Hançer unsurları ilerliyoruz. Ne oluyor lan? Hançer 2 görüş. Olumsuz. Çok hareketli.
Olumsuz. Tekrar ediyorum olumsuz. Görüş yok. Baskına uğradık. Nasıl olur böyle bir şey? Ben nereden bileyim? Demek ki birisi öttü. O zaman ne olursa olsun o bombayı patlat. Sakın ellerine geçmesin. Tamam. Baskın yapmışlar. Planda ufak bir aksama olabilir. Ama aradığımız haini bulduk. Ah ya. Herkes yerini korusun. Tır hareketlendi. Hiçbir yere götüremezler Hançer 3. Ulan Hançer 2. Tetiği çeken parmaklarını öpeceğim. Hançer 6 indir adamı. Emredersiniz. Hançer 2 destek atışı. Emredersiniz. Bombayı patlatacaklar. Koruyun beni. Hançer unsurları geri çekilin. Ne diyorsunuz komutanım? Ne diyorsam onu yapın. Geri çekilin, ateşi kesin. Komutanım. Daha temizlemedik burayı. Geri çekilmezseniz bomba patlayacak. Ateşi kesin, ateşi kesin. Geri çekilince patlamayacak mı? Ben anlamadım hiçbir şey. İşte bu kadar. Yok öyle ya ama. Bu bombalar patlayacak. Ne oluyor? Geri çekiliyorlar. Tuzak kuruyorlardır. Geri çekilmez onlar. Onlar. Dedim tuzaktır bu diye. Atış serbest, alanı temizleyin. Şöyle komutanım.
Bu ne aga? Komutanım, bu kadar patlayıcıyla deprem olurdu İstanbul'da. Artık olmayacak işte. Hallet şunu. Emredersiniz. İşiniz uzun sürdü galiba Sayın Ateşen. Nasılsınız Agah Bey? Özlediniz mi beni? Hı? Müsaadenizle. Hallettik baba. Baba mı? Bak sen şu sürprize. Sen kimsin? Derman? Nerede babam? Merak etme komutan. Babana çok iyi bakacağız. Neredesin Derman? Babam nerede? Onun kılına zarar gelirse seni gebertirim. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Seni gebertirim! Duydun mu? Derman! Derman! Yavuz, oğlum. Ben hayatımı, sevdiklerimi, ailemi bu vatan için feda ettim. Bir gün bile pişman olmadım. Bunu niye yaptım demedim. Çünkü biliyorum buna değecek. Sadece ben değil, benim gibi binlerce agah var. Sen varsın. Ben yolun sonuna doğru gidiyorum evlat. Bana söz ver. Buna değecek de. Hainlerin hesabı sorulacak de. Söz ver. Söz baba. Sana söz. Yaptığın her şeye değecek.